muze muramwigana. Twese amaboko icyarimwe, twese amaboko icyarimwe. Twagiye. Siba. Turatambira umwanya wacu. Amashyi kuri the best dance. Amashyi. Hello guys, mwese ndabahaye mwiriwe canke mwaramutse bivanye naho muherereye. Kuko musanzwe mumenyereye rino jwi ni rya Steve intare batinya y'umuji, aho twasanzwe uno munsi turiko turatembera tugenda muri quartier Shatanya neza mu ntara ya Gitega muri capitale politique, aho ari ku munsi wa gatandatu itariki 13, aho twasanze abajene bakoraniye hamwe bariko baratamba banezerewe bishimye cyane gose. Twashimye kubabaza impamvu bakoraniye hamwe bariko baratamba banezerewe baganira. Twamenye byinshi kandi twumvise byinshi, aho muza kuvyumva mu kiganiro imbere, aho batubwiye yuko ari umunsi mukuru w'abajene, journée internationale. Aho rero bano bajene bo mu ntara ya Gitega bakoraniye neza mu kigo c'abamissionnaire mwishatanya. Rero gumana nanje, amatwi uyagumize kuri bafure yawe, amaso nayo kuri ekra za Steve TV, kombure wiyumvire byinshi twashoboye kuganira nabo bajene, aho bamwe bo batamenye yuko ari umunsi w'abajene ku rwego rw'isi yose. Kurikirana ni Steve intare batinya y'umuji kuri microphone. Amashyi yanyu. Hari abagwaye imvunja ku maboko badakoma amashyi. Kugira tubone ko imvunja zakize ku maboko, amashyi yanyu. Bariko barabyinira umwami Yesu. Amashyi menshi. Twese. Rikavuga ati shalom aho muherereye mwese, nkuko bisanzwe ni ya televiziyo yanyu mukunda cyane, ni Steve TV. Uko bisanzwe kuri microphone ni Steve, muramenyereye, mvuga neza, murabizi Yesu yarangiriye neza. Uko bisanzwe rero imbere dufise abatumire bashajije buzuye mpemu yera, tubasanze bari mu gikorwa, turavuga ati reka tugende tubavugishije. Rero tutarandiye reka batwidondore, umwe wese atubwira akazina, kumbure turagaruka mu nyuma. Kazi. Ego murakoze cyane, ku mazina nanje nitwa Nawe niyo gushima. Murakoze. Ego Nawe niyo gushima. Nkuko bisanzwe ndabona uri umujene, sinzi yuko uri umupapa, bimeze gute? Bisanzwe je ndacyari umujene, iyo mvuze umujene rero sindubaka, ariko tuvuze umujene biri uburyo butandukanye. Umujene ni mu mutwe. Ego rero je nanjye ndacyari umusore. Okay, aho ni byiza cyane gose. Ndabona impande yawe hari umumama cyangwa umwigeme. Rero nawe reka atwidondore agire anaturamutsa. Kazi. Shalom. Nitwa Carmel Ireza. Nanje ndi umujene w'umumama. Umujene yubatse. Okay. Urumama ndumva urakunda abajene, ndabona uri ego mani guhezagire cyane gose. Ego apare yo kuba uri umumama, ni gute wiyumvisemo kuba kumwe na Arumeri? Jewe
uretse ko ndi umujene naje muri ibi bikorwa by'abajene nyene mugabo naje ndi umujene ndiyumvamo mu mubiri ko ndi umujene naho namaze kubaka nkuko Noel yakivuze si imyaka si urugero ubugeze ko mu buzima ahubwo ni mu mutwe nyene uko uba wiyumva urumva nyene ko uri umujene mu mutwe nyene ukavyumva. Ego umujene ni mu mutwe kandi ibikorwa bigaragaza abajene ni kwiyugurura ukumva yuko uri kumwe n'abandi. Rego twakire tantine wacu nawe reka mvuga ati shalom. Shalom. Murakoze cyane nitwa Nahimana Belize. Ndi umujene. Okay, yitwa Nahimana Belize. Murabona yuko muri Steve TV twagenewe n'abantu beza cyane gose. Natwe kandi muri Steve TV dufise abapapa, abamama, abajene benshi cyane gose. Rero tutarandiriye reka mbaze uno mushefu kumbure ngo nta nkoko kazibika gwisaki hari mugabo oye muri Yesu twese tubatungana. Ego rero kumbure gerageje kukubaza no munsi sanze mwari ko murahimbaza muri ko murigisha ijambo ry'Imana mbega ibi bikorwa byabahuje kumvo nyabaki? Ego murakoze cyane kumbaza ico kibazo. Hama ibikorwa tuko turakora uyu munsi no kuvuga yuko uyu munsi n'umunsi mpuzamakungu wahariwe abajene ku isi yose. Rero twaragerageje gushira hamwe ivyumviro nk'abajene ba Centre Formation Biblique. Turavuga tuti tutegekanye ihuriro ry'abajene bose turavye ishengero tutaravye imyaka ariko tufatiye mu kintu cyose izina bitwa umujene kugira ngo dushobore gushira hamwe inguvu dukore ivyumviro by'abajene bavuga ngo jewe ibi sindavyemerewe nabyo sindavyemerewe kugira ngo tubwire abajene ko bashoboye. Intumbero ya mbere niyo kubwira abajene ko bashoboye kugera kure mu buryo bwo gusenga cyangwa mu buryo bw'ubutunzi. Murakoze cyane. Ego urakoze cyane. Baratubwiye ati bakoraniye hamwe kubera ari umunsi mukuru w'abajene nk'abantu bariko bariga ijambo ry'Imana. Baravuga ati reka tutisunze ku ibyo tukoreramwo tutisunze ama eglise turimo reka dukoranire hamwe natwe duhimbaze uno munsi mukuru. Reka tubanze ngaha aye mama w'iwacu mbega nawe kuba uri mu bajene wavuze ati umujene mu mutwe mbega nawe wavyakiriye gute abano bajene uri kuraba abajene bahiga ejo ndaza uradukuriye mbega nakahe karusho uri kurabona muri evolution y'ivy'Imana? Ngerageje kuvuga mu majambo make nuko amadini hari igihe kenshi afatira abajene cyane cyane mu bya korale mu bindi bitandukanye mu buzima bwo gusenga ugasanga umujene ntari kararondera Imana yiwe ku ruhara rwiwe. Ari naco rero tuko turavuga tuti umujene urashoboye kwirondera Imana no kwirondera. Rero ni intambwe nini cyane tuko turabona ni kimwe mu bikorwa bizotuma abajene batera imbere mu buryo bwo kurondera Imana ku ruhande rwabo batarinze kugerageza kwirondera mu bikorwa byo mu rushengero basanzwe bakoreramwo. Bakagerageza kurondera Imana ku ruhande rwabo hama kandi bakagerageza no kwirondera mu buzima busanzwe bagatera imbere bakagwanya ubukene hama bakiteza imbere nabo bagateza imbere imiryango yabo. Ego urakoze cyane. Nawe tantine wacu ugerageje kubona mwakoraniye hamwe muri abajene mu vy'Imana turazi uko bitoroshe niyihe ntambamyi abajene ubona mukunda guhura mwirivuga butumwa? Urakoze cyane. Icambere mbanje gushima kubona mwatugendeye Imana ibahezagire rwose. Hanyuma ndanashime ku ingene igikorwa cyateguwe biriko biragira impact mu buzima bw'urwaruka. Hanyuma intambamye cyane cyane urwaruka dukunda kugira nuko hariho ukuntu tuzi ibintu kwa kera kandi dushaka kukumirako ntiduhe ikibanza cy'ijambo ry'Imana ririko riratubwiye kugira ngo tumurikiwe n'uwo muco w'Imana bidushitse ku mugambi Imana ishaka. Numva arico novuga. Ego urakoze cyane gose. Uravuze ati mufashijwe cyane dufashijwe duhoraho hari ikimari tugombako. Ego tugaruke ngaha kuri no musore wacu niyihe vision mu majambo make nirihe hangiro wipfuza gushika kuri kuraraba abajene no munsi batwawe n'umuziki abandi n'umupira abandi na filme nakaye kantu wumva we wosaba Imana no munsi vuga ati je ndakeneye kuja kurokora abajene babiri? Okay, murakoze cyane gose. Ariko ntavuze amajambo menshi murabona ko dufatanye nk'uko bisigura ko turi umwe. Abajene turakeneye ko tuba umuntu umwe kugira ngo dukwize ubutumwa tutaravye nko natanga kwivuga ngo
ngo ni ishengero rinaka ngo ni ishengero ririya kuko nasanze cyane twasanze muri iyi centre de formation yacu biblique abantu nkuko Biriza yakira kivuga ngo turafise ukwizera kwa kera tugomba kumira ko tugomba guhindura ivyo navyo rero twateguye ibintu bibiri kuko tufise ibice bibiri by'ijambo ry'Imana kugira ngo twese tubishe kubishira hamwe bivanye nuko abajene usanga kenshi na kenshi bakumigwa canke bakishira inyuma bati bijya n'ivyo abantu bakuze bijya nitwe ntituvyemerewe cyo tugira vision ivuga iti igisagara cya Gitega turakeneye kuronka babiri canke batatu bashaka gutahura yuko dushobora gufatana tugashira hamwe inguvu kugira ngo dushobore kwagura ubwami bw'Imana mu buryo bwose kandi ku rugero rukwiye urugero rukwiye mvuze urugero rukwiye n'urugero rw'Imana so urugero rw'abantu kuko urugero rw'abantu rubwira umujene ngo we uracari muto nturaba umugabo nturashikira imyaka iyi nturagira ukuntu nturagira n'ibi vyose ariko by'ukuri hari ikindi mwabuze muti turabona batamba n'ibindi Imana yatanze amaboko itanga amaguru itanga umutwe itanga n'amaso ikintu cyose gifise igihuwa cyacu rero kuba Imana yatanze amaboko ndagira uko bikagenda neza undi akakiriza ukuguru bikagenda neza hama ijambo ry'Imana tubwira ngo ibindi mwe byose ngo muhimbaze Imana nimba ibindi mwe byose bihimbaza Imana rero sinova ngo nkiriza ukuguru ndahimbaje Imana ariko ndahimbaza Imana hama cyangwa ngo nakoze icyaha abenshi bakunda kuvuga ngo urumva udahimbaje Imana ngo uri kurahimbaza Imana ngo uri kuratamba nkuko ngo uri kurakora satani ngo ni satani ko aragukoreramo ariko no munezero uva ku Mana ushimira Imana wakoze ku makono kuboko iyo kuba paralize sinaye gushaka kukuduza rero by'ukuri rero niyo ntumbero ushaka gushira abajene hamwe kugira ngo banezererwe agakiza ntibagende bigunga murakoze ni nk'icyo nashaka kuvuga ego urakoze cyane ubisiguye neza tugaruke kwa tatine wacu nihe message yohereza ama igirize atandukanye usanga bavuga ati umugenda apfuye akagenda aha usanga baboshe nihe message yohereza abapasteri n'abarepresenta bayo ma igirize nk'uko mubibona tuva mu mashengero atandukanye ni umunezero udasanzwe nk'akarorero jewe mva mu ishengero rya Plein Evangile niwo muryango ndimwo uyu nawe arashobora kuhavuga je ndi umukatolika yego namwe ndi umufekabu neza cyane murumva yuko imiryango turimo nitubera intambamye kugira ngo dukoranire hamwe ntera kamo rero umujene wese yizeye Kristo azi Kristo yakiriye Kristo nk'umwami n'umukiza wiwe nsaba nciye bugufi abavyeyi baturongoye no mu mashengero twishiremo yuko urwaruka nitwaja hamwe tugakorera Imana dushobora gushika ku bidasanzwe kandi nivyo baradutera intege murabona yuko jewe mu ishengero ntibanzibiye n'uyu mu ishengero iwabo ntibamuzibiye n'uyu umuryango arimo ntibamuzibiye ariko twese hamwe turakoranira hamwe ngira mwabibonye uburyo twari tunezerewe turiko twigina intsinzi y'Imana kandi tunezerewe nta nsinga ziri mu mutwe turaryohewe tubwira ubutumwa n'abandi urumva rero numva niko kamono tera yandi ma eglise abatarashobora kuza dutanze ano matangazo baze baraza dukoranire hamwe vraiment biraryoshe yego bandi guhezagire cyane gose ndumva mufise vision nziza kandi muyifuza gushika kure kandi Imana hamwe no gusenga ndizera yuko izobibashitsako tugaruke turagiza kuri no muvyeyi wacu mbega ni yihe message nayo wohereza amafamiye menshi usanga bavuga ati abana bacu nabo kuguma muri eglise kivyeyi reka mvuga ati vyeyi basogokuruza bacu baturereyemo ariko bakababuza kuja kurondera agakiza gashitse muri bo nihe message wo bahereza keshi numvise umukatolika hari uzawumva je ntari umukatolika sinogenda muri pene ukunuku ariko we ndumvura umuntu wamaze kubohoka nihe message rero wobwira abo bavyeyi nabo batarabohoka icambere no gutahura icari cyo ishengero canke inkomoko y'ishengero canke ico no kwita agakiza ico gukira icari cyo umva gukira ntabwo ari kuva mu idini kanaka ngo nje muri rindi kanaka hari abakatolika benshi nzi bakijijwe nkuko je nanje nkijijwe kandi umukatolika rero urumva gukizwa so kuva mu idini kanaka nguve ngaha ngo ugende hariya ahubwo gusa ico nobwira abavyeyi bariko baradukurikira nuko abana babo
nuwo yokumva ahinduye idini canke akashaka kuja muri dini rukristo canke akaja kumviriza ihwaniro nk'aya mahwaniro turimwo mpuzamadini canke y'abakristo ni kuvuga nta muzibire ngo abubwire ngo hano ivyizego vyacu biratubuza kuja hariya ntukaje ngaha ntukaje hariya kuko nkuko nkunda kubivuga kenshi dufise umwansi umwe tukagira n'umukunzi umwe umwansi n'umwe umukunzi n'umwe dufise umwansi shetani tukagira n'umukunzi Yesu urukuvuga muri rusangi iyo umuntu afise umwansi umwe akagira n'umukunzi umwe nukuvuga abo bantu babara bajama bakundana babategetse kuba abagenzi rero urumva ntiwobuza umwana wawe kuja kuramutsa umugenzi mu gihe uzi ko uwo mugenzi atumugirira nabi rero urumva tukwiye kubifata muri iyo sense tukwiye kubifata nk'uko ari nko kuja gutembera canke naho yogenda akagumayo ntaco bagipfuye kiretse ko ubonye ko atamwe gufata iyindi nzira kumbure ubona ko ari mbi mugabo mu gihe ari guma muri iyo nzira ari Kristo nzira nziza ni vyiza cane biri n'akamaro kanini muri rusange rero nivyo ego urakoze cyane ubisiguye neza utanga message ku mafamiye atandukanye kandi Imana iguhezagire cyane gose nizira nizigira yuko impinduka zigiye kugaragara rero ngira ko ndabasezera Uwiteka abahezagire cyane kandi abashikaneho mwifuza gushika ihangiro kumbure vision mwataguye mutse mugere kure cyane gose bwira abakunzi ba Steve TV mwese musabe umugisha saba abakunzi ba Steve TV mwese mubasabira umugisha mubakurikirane kumbure ufise n'ico ubaza cyangwa ugomba kubaterera inyuma y'iki kiganiro muraza kubona inomero z'abashefu babo yambari hari mikashi canke eko kashi uzobashirireko kubera ubu butumwa buragoye busaba amahera hari aho uzosanga bagiye mu yindi ntara kugira abandi bagende rero imikashi yabo muraza kuyibona gaha nyene kuri video munsi bize guca bigenda neza shalom nkuko bisanzwe dukomeza kuganira ni cya kiganiro nyene kibandanye ubu n'umugende tuzi mu bikorwa byinshi araririmba arakina filme arakina umupira ni basket mbega haki okay je ndamuzi mu bikorwa byinshi bitandukanye rero ndamusanze aho twariko mwabonye muri video ingene bariko baratazira abandi batamba mbega nawe subira bimeze gute Jenny Bombe the fresh Steve ndabona mutagati kumera neza abananje naje hano nyene kwifatanya n'urundi rwaruka rakora rahimbaza umushi mukuru wahariwe umujene nanje kwandi umujene rero nashoboye gushika hano nifatikanye n'abandi guhimbaza uno munsi nanje nko mu Kristo rero naje kwifatanya na bene data okay je ndahaciye ariko ndarengana we wari mu invite cyahe wari ufise message yabo bari bakubwiye tuzohicisha oya jina ndumwe invite je narinzi yuko narinzi yuko ari ibindi bintu nyene mbwa ndiko ndarengana ngenduku niho nibuka yuko hari kigira kure ngaha muri centre missionnaire candaza nsanga amevye atandukanye harimo abakatolika bakizwa abasenga naryohewe cyane okay ntasubira turakozi ku ndirimbo yitwa nahisemo na filime nyinshi zitandukanye niyihe mpinduka cyane n'ikihe kintu wabonye kiriko kiragaragara ku mpinduka mu bajene aho kino gikorane cyahe iri huro ari ry'abajene niyihe mpinduka uri kurabona jewe n'ukuri mbona mpinduka idasanzwe kuko na cyambere naryohe kubona abajene baja hamwe bw'ikintu kimwe tuzi ko abajene kenshi bakonagira abantu inzoga baje mu bintu kanaka mugabo kubona abajene bakoranye hamwe bira dusenge twereke Imana ubusore n'ubukumi bwacu nabonye impinduka idasanzwe nabonye abajene basenga biterera hejuru bagaragaza impano mu gutamba ngira mwabibonye rero mbona ari ikintu kinini cyane kandi cagutse kizozana impinduka mw'isi ego subira numvise nabonye umuvuga butumwa yari karigisha ijambo ryiza mbega ni ikihe kintu waba wakiriye uvuga ati mwaba bajene 50 cyangwa 100 bari ngaha niyihe message usohokanye uza kubwira abandi bajene batashoboye kwashika
jewe message nyamukuru mu byo tumaze kwiga nakiriye yatubwiye inkuru muri Bible y'umuntu yitwa Gideon aho mu marayika yamubarira ngo haguruka wonyene nubwo umuhererezi wanyu mengo ntacu ushoboye mengo umuntu muto nkuko tubona no musi abajene benshi bagaragara nkaho mengo nta bintu byinshi bashoboye rero amanika mubarira ngo haguruka ngugende ngutabara ubwoko bw'iwanyu rero ikintu nizemo nuko jewe nyene subira muri bya bindi shobora kuba mbona menga nshoboye bike ndashoboye gutabara ibintu bidasanzwe bikomeye cyane muri kino gihugu cyacu cy'u no kwisi yose nizemo ico kintu rero ko ndi umunyenkomezi ukunyene ngana ukunyene ibiro byanje tari byinshi ndi umunyenkomezi ego subira urakoze cyane gose ndumva ugiye guhereza message abajene benshi nikihe kintu wumva wosaba Imana yokorera abajene je vy'ukuri ikintu saba Imana yokorera abajene Imana icumve ndifuza ko abajene bwa mbere bamenya Yesu kuko intango y'ubuzima intango yo kubaho ni Kristo ndifuza ko abajene bamenya Yesu ndifuza ko abajene bava mu bintu vy'idini bakumva yuko Imana niwe nawe nyene niwe nawe ari babiri ndifuza ko Imana kandi iteza imbere abajene mu buryo bw'amafaranga kugira ngo dutunge tumererwe neza tukiri bato ego urakoze cyane subira ndagushimiye cyane gose kumbure n'ubundi munsi ndahaciye cyangwa ubonye ibintu bigega abajene TV ni TV y'abajene abantu bose uzoca unyakura kumbure nanjye tubane hamwe kumbure dushobore gushikana ubutumwa aho tutashoboye kugeza ibirenge byacu ndagusaba uca usezera abakunzi ba TV ubasabira n'umugisha mu bajene ndetse n'ababyeyi badukurikirana ego ndashimye cyane nanje vraiment ni TV iri ku mwanya TV kuko ni ndazi n'amateleviziyo make yo ngaho igitega cyane hari n'abantu bake bazi kuno munsi ari umunsi mukuru hari urwaruka mugabo wewe nyamba ware urabirota nyamba wagizwe agiye tubona utugwamo sigura ngo vy'ukuri uri umuntu ariko akora ibintu azi kandi ariko akora umwuga wiwe ndashaka gusaba rero ngo abantu bashikire TV kuko ni TV y'urwaruka sigura ngo umujene wese ari muri gitega atariko arakurikirana TV ari mu y'amajyambere ego urakoze cyane Uwiteka aguhezagire cyane subira mu bikorwa byawe uri kurakora Imana ikuje imbere kandi guhezagire muri byose ndetse n'ibyo twipfuza imbere byose ibiguhereze shalom shalom oui